Fashlo Rajakor Auliubo Khatung Khazan Bishing the Yasak Zaka 46 Beremni Kokbrok Shalpanda Manjaka Montri Pranjit Singh Roy Te Haste Songit Natok Academy Award Manjak Bukuk Torobala Debur Mano Khobui Dalbidal Rungnok ni Rungfrungnai Rokno Khobui Rungsrungnai Rok Shaisha Chukura Sni Chichuku Bishini Shal Sni Chichuku Janawaniwo Orko Boro Kokno Hapang by Hasli Kokni Koshimuk Manmani Awon yaglo Khatung Khazan Bishing te Rajakor Aulini Dalbidal Har Kitingai Himbo to Khlai Lekha Pandao Manjangai Narwai Rok Awon yaglo Chini Khorangni Koktoma Thumnai Rokbai Kok Shanani Thangai Songit Natok Academy Award Manjak Bukuk Torobala Debur Mashaka Happy Kokbrok Shal Chini Maniko Kokbrok Shalo Rgai Jotono Khulumong Tai Khaka Hamya Pharo Au Tini Balai Khano Chini Tong Thongmani Shal Tam Sanai Ablo Kokbai Sabai Meya Amsuka Khatung Khaza Chini Tilangni Jati Robo Jotono Khatung Khaza Kai Chukba Sanai Haileka Mani Kok ni Bagai Mani Kok no Saba Hamde Tonga Ajai Kheno Sung Obo Bai Sung Bebag no Kok Sanani Rungo Imang Nani Siwo Bebag Obo Bai Si Obo Krike Sung Musanya Kok no Chini Jotoni Slai Kotor Bekhani Kok Sawi Makase Kaham Hamya Jotono Sung Silayo Gagai Taklai to Chini Purisidok Hill Purisidok Kokbrok Shal Jorong Jotono Saimano 1979 no Tiniti Shalo 19 January Chini Kokbrok Shalo Sorkari Bahani Gosini Jamani Au Sugomageno Palhai Shal Jotono Mani Kokni Bagai Sung Jotono Jaitok Lai Chini Okokno Taibo Hasto Sinia Hakotor Sinia Hayung Ganang Ipinami Rango Chini Kokbai Chini Mani Kokbai Chini Resamu Koklo Poktong Kokma Tamu Kuritong Tuijelang Bai Baksa Chini Kok Bosakai Krato Gabo Sai Samaya Jotabunya Sung Mukti Bakhikaleni Mano Jotabunya Sung Muni Ribo Mano Chini Kok Asikai Rangini Ganang Asikai Kok Kotok Abno Sabaya Ojora Kisabai Au Torok Borok Jotoni Palni Panbaino Chini Kok Asuk Zora Tabuk Sabai Joton Noko Tongi Nai Tongnai Rong Lobang Tini no Salor Gei Kolomong Tai Kapangni Hamjangmaya Pharo Jotono Bekha Ganang Jotono Hamjagino Tongkhanai Khatungino Tongkhanai Ang Khaklayo Jotono no Tini ni Salno Khabai Khukbai Ke Alanyani Muitu Khlanyani Bagai Ang Topokyo Hambai Jotono Rajakor Aulni Shimi Omit ni Kok Thum Chini Khorang